auxilio, policía. Ten, ahorita vuelvo, voy a comprar cigarritos, ¿sí? Ya estoy aquí, vámonos. ¿En dónde estuviste? Pues ahí nomás comprando los cigarritos, no te dije. ¿Y 6 horas para eso? ¿Qué traes? ¿Qué traes? ¿Para qué tanto grito? ¿Qué importancia tiene donde haya estado? Eso me importa un demonio. Lo que me interesa es con quién. ¿Con quién estuviste? Otra vez celosa. No tiene remedio. ¿Qué? ¿Qué me ves? Canalla, si ya lo sabía. Cada vez que vas a comprar cigarros es lo mismo. Mira, mira. Te juro que yo no veo nada. ¿A poco me vas a decir que es colorete? No, ¿qué va? ¿Entonces? Ah, pues ha de ser tuyo. Sí, es tuyo, te lo juro. Que se abra la tierra y me trague, que me caiga un rayo en seco si no es tuyo. ¿De veras? Sí. ¿De veras, José Inocencio? ¿Entonces en dónde estuviste? Ay, nomás con unos amigos. Pero ya estoy aquí, ¿no? Y queriéndote más que nunca. No tienes vergüenza. 1014 veces que me lo dices. Si ya lo sabes, ¿para qué hablas de eso? No tengo vergüenza. ¿Qué no verás? No tienes. Si ya sé que no la tienes. Y óyame bien, ya me estoy cansando de esta vida. Sinvergüenzada tras sinvergüenzada. No sé de dónde se te ocurren tantas maldades. Pues de dónde ha de ser, de aquí. Y ni crees que la lucha le hago. Me salen solitas, solitas. Sí, pero chuequitas, chuequitas. Pues es mi defecto, alguno tenía que tener. Y eso para los demás, no para mí. Además ya no me estés sermoneando, hombre. ¿A poco cuando te conocí tú andabas muy derecho? Es muy honrado andar enseñando todo en una infeliz carpa. Que es que disque bailando. Mangos, que bailando. Para que te hayan puesto la gelatina. Me lo pusiste tú. ¿Y muy adecuado o no? Ya no me acuerdes de eso. Estoy aquí contigo, ¿no? ¿Por qué crees que te seguí y dejé todo? Porque me quieres, ¿sí? ¿Y? ¿No te basto yo? ¿Y yo? ¿Qué crees que porque ando dando besos se me van a acabar? Ni que fueran canicas. Al contrario, lo hago para practicar y besarte más bonito. No tienes nada, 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 ni tantita así de... ¿Vergüenza? Abuela. Ande, ya se mandó hasta la cocina. Bueno, ya me insultó, ya me perdonó, ¿eh? ¿Eh? Nos vamos ya. ¿A dónde? Pues a donde se le olvida a la gente si somos o nos parecemos. Últimamente ya hemos hecho muchas. Ahora que si de paso sale el negocito, pues ni modo. ¿Qué les trae por aquí? Pues sabes que nosotros somos fuereños. Y nos ha ido re mal, andamos retorcidos. Ándele, señor, venimos a pedirle trabajo. Mi hermano puede servirle de mucho. No lo dudo, pero mi gente está completa. No lo necesito. Cepíllalo bien tú. Él es gran conocedor de caballos, podría cuidárselo. Y está bonito, ¿eh? Por favor, señor. Por favor, nos hace tanta falta trabajar. Si usted quisiera, podría ayudarnos. Aunque sea nada más por unos días mientras encontramos algo. Yo podría ayudar en la cocina o lavar pisos. No creo que sea trabajo para ti, hijita. Ya le dije que estamos muy necesitados. No se arrepentirá. Ándele, ¿eh? Bueno, bueno. Si es así, pueden quedarse por unos días. Muchas gracias, señor. Mi esposa. Luchita, aquí esta muchacha entrará a servir a la casa y el hermano va a ayudar a los vaqueros. Conoce mucho de caballos, va a encargarse del favorito. Cuídalo mucho porque mañana corre. Sí, señor, y muchas gracias. Tú dormirás en la casa con la servidumbre de confianza. Tú busca sitio allá con los vaqueros y llévate al favorito a la caballeriza. Está allá al fondo. Vamos, vida. Es imposible que yo te olvide.
Es imposible que yo me... Veme diciendo lo que quieres que te regale, mi vida. Porque mañana vamos a ganar un buen pico con el favorito. Porque seguro que gana. ¿Cómo no? En toda la región no hay caballo que le pueda. ¿Quién canta? Mi hermanito. ¿Se le fue el apetito? Sí, no tengo hambre. Voy a tomar un poco de aire. Sí, mi cielo, todo el que quieras, no faltaba más. A ver, acércate con eso que traes. Ahorita vengo, voy a la cocina. No, no me dejes solo. Acércate, hazme compañía. Chencha aquí. Cuatro caminos hay en mi vida, ¿cuál de los cuatro será el mejor? Tú que me viste llorar de angustia, dime, paloma, ¿por cuál me voy? A ver, abriendo el piquito. Ahora tú. Ay, y ya no está cantando el muy... ¿Quién? Déjalo. ¿Qué te preocupa, palomita? Currucucucú. Si tú quisieras, podrías tener... Si usted supiera lo que yo quisiera tener en este momento... Dímelo, dímelo y es tuyo. Una pistola. ¿Eh? Sí, una pistola. No sea usted majadero. Saludo, ruso. Ahora la mexicana. Es usted un hombre muy educado y sobre todo muy cariñoso, ¿o qué no? ¿Pero usted no sabe lo que es tener vergüenza? Yo no, oiga cosa, ¿y usted? ¿Ahora sí? Pero si yo lo acabo de conocer. No, me acaba de conocer ahorita mismo. Ah, pero para conocerme a mí no es necesario ni una semana, ni un mes, ni un año. Basta solamente con un beso, que ya le di. Así es que ya nos conocemos. El segundo fue para tenernos confianza. Y el tercero, que es este que le voy a dar. Es para amarnos locamente, con locura. ¿No se inquieta por su mujer y es tarde y no ha regresado? No te preocupes, así es ella, le encanta el aire. Vaya, vaya. Oiga, don Próspero, ¿no sería mejor que pusiera usted una ganadería? ¿Una ganadería? Pero si ya la tengo. Sí, si no me cabe la menor duda, ya me lo imaginaba. Dame un besito, no más uno. Ahorita no, porque viene mi... Mi hermanito. Hay que tener paciencia, mucha paciencia. Pero no tanta que no vaya yo a ver qué está haciendo el muy. El muy trabajador. Ajá. Yo entonces sí. Te espero más noche aquí mismo. Pero está de por medio mi marido. Ah, no le hace, yo no soy celoso. Vas a pensar que soy como todas. Así de linda. Pues eso me lo pienso. ¿De veras? ¿Te gusta? Hombre. ¿Por qué? Por dos razones. ¿Cuáles? Pues saltan a la vista. Primera, por bonita. Segunda, pollita. Próspero, Próspero. Al diablo Próspero. Él tiene la culpa. Aquí están viejos. Claro que al diablo Próspero. Pues ¿quién le manda?
¡José Inocencio Meléndez! ¿Sí? ¡Ah, hijo! ¡Aquí estoy, hermanita! ¡Aquí estoy! ¿No me ves? Pues claro que los veo. A ver, señora, a ver, señora, a ver, a ver. Ah, aquí está, aquí está, aquí está, aquí está. Es un mosquito. ¿Y le picó? No, le iba a picar. No tienes. Pero se le metió en el ojo. No tienes, ¿qué me vas a decir, hermanita? Lo que tanta falta te hace. ¿Dinero? Pídeme lo que quieras, ya sabes. A ti no tengo que pedirte nada. ¿A quién le voy a pedir una cosa es a usted? Hermanita. Es tan solo que te deje dormir conmigo. Soy tan miedosa. ¿Le da permiso, por favorcito? ¿Verdad que siempre duermes conmigo? Verdad más grande no has dicho en tu vida, hermanita. Pero no crees que estaría bien hecho, ¿verdad, señora? Supongo que en la casa debe haber más mujeres y no se vería bien. Nada bien. O duerme conmigo o me voy a dormir yo con él. Bueno, bueno, que duerma contigo. Buenas noches. Buenas noches. Esto sí que no te lo paso. Si tú crees que estoy ciega o idiota, hermanita, te equivocas. Hermanita, por favor, hasta cálmate, que hemos llegado, eres de un desvergonzado. Hombre, un canalla, ¿cómo vas a creer que te estoy engañando, narices, hombre? Ya te puedes ir al demonio, hemos terminado. Te juro que mañana mismo nos vamos, hombre. ¿Mañana? Sí, mañana. Nomás quiero arreglar un negocito con el caballo que va a correr. ¿Qué me puede importar una mujer que ya no voy a volver a ver en mi vida? ¿Cómo puedes ser tan incomprensiva? Sí, te adoro, Gelita. Verdad de Dios que te adoro. ¿Yo? ¿Entonces quieres que terminemos? Ay, Dios mío. Pero te juro por Dios sagrado que es la última vez que te la paso. Y con la condición de que nos vayamos mañana. Ándale, pues, vamos a ver el caballo. Ah, qué preciosura de animal. De que puede ganar que ni qué. Pero óyeme bien, hermanita. Mira, córtale ya a la hermanita ese. Bueno, óyeme bien, hombre. Mañana apuestas todo lo que tenemos en contra de este. ¿Pero no que va a ganar? Que podría si no estuviera yo aquí. Ándale, vete a acostar mientras yo le arreglo las patitas a este para quitarle velocidad. Luego voy para allá. Negocios son negocios, mujer. Pues, ¿de qué tienes celos? No, si de qué tenerlos me sobra. Así que no te tardes. En una hora estoy allá. Ándale. Caramba, primera vez que cumples tu palabra. No sea murmurona, hablosa ni maldosa. ¿Tú cuándo le he fallado? Además ya acabé. Me voy a caer como piedra. Estoy con el caballo. Vuelvo enseguida. Te van a quedar. Hora a cobrar. Pues sí, a cobrar. Por fin llegó la hora. ¡Me lleva el demonio! ¡Perdí hasta la camisa! ¿Quién se lo iba a imaginar, don Próspero? Pues qué barbaridad, ¿qué le pasaría? 15,000 pesos. ¿Qué forma de ganar? Usted apostó a lo loco. Bien dice el dicho que Dios protege a los inocentes y a los locos. Es suyo.
Pero si es el mejor caballo de la región, ¿por qué ha perdido? Es usted un viejo ladrón y tramposo, don Próspero. Usted ordenó que perdiera. Nunca había sido tan lento el favorito, ¿verdad, muchachos? Ni cuando. Fue a la mala. Nos ha hecho usted perder hasta el último centavo. ¿Y lo que yo perdí qué? ¿Fue maíz híbrido? Oye, chamaco, ven. Mira, lleva esto allá. ¡Maldito animal! ¿Qué va a hacer usted, patrón? ¡Vas a ver, hombre! No, mejor véndamelo. ¡Te lo regalo! ¡Pero quítamelo de enfrente, porque si no, no me aguanto! Bueno, déjelo ya o yo, ¿no? ¡Ay, le mando en esto! Mi estimado viejo rabo verde. ¡Ah, caray! ¡Es pa' mí! ¡Espérate tantito, mijo! ¡Oigan esto, muchachos! José Inocencio no es mi hermano. Es un sinvergüenza estafador. 3 años llevo a su lado y conozco todas sus canalladas e infamias. Él erró mal el caballo para que se lastimara y no pudiera correr. Pues mire la gela, qué bromas tiene, oiga. Pues oiga el resto de la broma. Sinvergüenza, bien te lo advertí. A ver cómo sales de esta. Me llevo las ganancias y entre peor te vaya ahora, más a mano quedaremos. Hasta nunca, Antonia. Es verdad. Tiene clavos grandes el pobre animal. ¿Cómo va a correr así? ¡Ahora sí te mueres, desgraciado! ¡Un momento, hombre, un momento! Es broma, ustedes no conocen a la Gela, hombre. Es re bromista, mira, verdad de Dios. ¿No ve cómo me río? Ahora que si les parece mal, mejor me voy. ¡Ningún te vas! Ahora vamos a quedar muy a mano. ¡Ahora, muchachos, a darle! ¡No, no, no! ¡Es delito! Yo me encargo de él. ¿Ah, sí? Pues déjenmelo a mí solito. Después se encargan de él si es que quede algo. La cosa legal, así sí, que al fin y al cabo yo perdí 100 lanas. ¡Ábrela! ¡Déjenmelo a mí solo, que lo voy a desbaratar! ¡Adiós! ¡Por detrás, no! Espérenme aquí, ahorita le traigo su rompope. Canija, Gela, hasta el humor me quitó. Buenas. Así se las dé Dios. Buenas tardes, pero usted es un mezcalito. ¿Es usted forastero? ¿Tuvo un mal viaje? Pues nomás al comenzar. ¿Viene solo? Gracias a Dios. Más vale solo que mal acompañado que no. Dígame, ¿qué lo tumbó el caballo? Óigame, pues, ¿dónde está aquí la pila de agua bendita? Pues si no es iglesia. Pero hay confesionario. Échale más. ¡Qué bruto! ¡Ganó otra vez! ¡Ya me voló la pistola! ¡No se los dije! ¡A mí no hay quien me gane! ¡Cartas! Con usted no se puede. Siempre gana. Y no nomás a ustedes. Al que se ponga sabroso. Pues yo ya amanecí particularmente sabroso. ¿Ya cómo? Ya como quiera. Nomás que a mí me gusta jugar con la lana vista. Pues si trajera efectivo, ya me hubiera sentado para quitarle lo hablado. Ah, Dios. Entonces, ¿por qué tan gritoncito si ni camisa trae? ¿A qué se atiene? A esto. Venga, para que le eche un ojo.
Ahí está. Ajá. El favorito, ¿no? Mi favorito. Bueno, trayéndole usted y pudiendo ser mío, pues no es asunto que me importe. ¿Por cuánto lo juega? Pues, ¿qué le parece 5,000? Me parece como mucho. ¿Qué le parecen 2? Ah, pues me parece como poco. 3, ¿qué hubo? Bueno, vamos. A ver, muchachos, denle lugar al caballero. ¿Cómo no? 3,000, cuente si quiere. Pues no se vaya a ofender si vago. No cree usted que dudo de su honestidad, pero eso aritmética sí. Ya ve, faltan 500. No más 300. Yo creo que este juego se va a poner re bueno. Sí, ¿verdad? Bueno, ¿qué va a hacer? Pues, ¿qué le parece pocarito para saborear? Me parece muy bien. Siempre a empezar. Siempre a empezar. Partiendo, ¿no? Ah, sí, perdone. Así manda la Biblia. El diablo. Abre valor. ¿Qué es lo que nos sobra? Cuando menos a mí ni hablar. Y yo, pues, no te oigo. ¿Cuántas quiere? No, estoy completo. Qué raro, yo también. Bueno, van 500. Pues si ya ganó. Adiós, ¿y cómo lo sabe? Trae pocas de haces, ¿no? Mire nomás, pues, ¿cómo adivinó? Pues el mes de Reyes. Ah, qué bárbaro, qué buena suerte tiene. Por poco y me gana. Oye, espíritu, tráete unas botellas acá porque esto se está poniendo muy sabroso. No se lo dije. Parta usted, caballero, si me favor. Con muchísimo gusto, con permiso. Está usted servido. Gracias. ¿Te lo doy yo? Ah, sí, perdone. ¿Usted habla? Van 1,000. Pagados haces. Sí, estoy ligando, estoy ligando. Sí, los haces andan muy calientes. Yo estaba volando con 2 parecitos. ¡Ahora, sírvame una copa! Pues que mi dinero no vale. A ver, ese cantinero, quiero una copa. ¡Ah, cómo está usted muriendo! Sírvaselo usted mismo si quiere. Yo no voy a perder la jugada más emocionante de mi vida. Toda la tarde han salido pócares y pócares, haces y yaces y reyes, y sas, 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 sas. Yo creo que esto es un milagro. ¿De veras que sí? Había de venir aquí el señor cura a verlo. ¡Qué bruto! Oiga, a mí nunca me ha pasado esto. A mí tampoco. Da gusto, ¿verdad? Da. Gracias. Las que nos adornan. Bueno, ¿y cómo vamos? Parejos. Nos jugamos el resto, ¿qué le parece? Ya estoy cansado. Y yo también. ¿Quién da? Pues... ¿qué le parece que dé aquí el amigo espíritu, nomás para evitar suspicacias? Tuviera usted la bondad. Juega. Salud. Salud. Palabra, que es bonito jugar con gente decente como usted. ¿Partiendo? Partiendo. Se llevó mi pollo y la pollero, la pollita que más quiero. Cartas. Completo. Cartas. Completo. Me lo imaginaba. Aquí hay trampa. Esto es un insulto. ¿A quién de los dos acusa usted? Tienen poca de hace los dos, yo lo vi. Mentiroso. Hablador, yo tengo reyes. Yo tengo reyes. Ay, Dios. Ay, chispas, pero si yo vi haces. De todos modos, son unos tramposos. ¡Se va usted al demonio! ¿Por qué acusa aquí a mi amigo? Si usted mismo dio. En todo caso, si hubo trampa, usted la hizo. Yo creo que nos quiere desprestigiar. Últimamente nos vamos. Vamos. ¿Nos vamos? Se van al bote porque son unos tramposos. ¡Adiós! ¿Qué no lo ustedes? ¡No, yo vi a Granate! ¿Por qué me echan? ¡Yo vi a Granate! ¡Oigan! ¡Yo vi a Granate! ¡Que no se mueva! ¡Ya estamos grandes para jugar! ¡Oye, espíritu, no te vayas! ¡Dame una copa! ¡Que yo traigo lana para pagar una copa y dos más! ¡Ah, diablo de cartas! ¡Qué parejas vinieron! Sí, señor. La suerte es ciega y mañosa. Sí. Bueno, ¿qué le servimos al caballero? Un mezcalito. Con mucho gusto.
Un mezcalito o lo que quiera. Yo le regalo la cantina para que vea que soy su amigo. Muchas gracias. Algún día corresponderemos. Oiga, qué tarde más inolvidable, ¿no? Pues si ya es de noche. Bueno, y a todo esto, ¿cuál es su gracia? Pues ya la conoce usted, hombre. La suya ni se la pregunta. Pues claro, somos tocayos. Salud. No me dan a mí una copa. A ver, yo quiero una copa. Ah, dele una copa, estoy feliz. Claro, hombre, hasta que se me hizo. Muchas gracias. Quietos, no se muevan. A mí que el alto es el tramposo. Antes ya les ganó a todos. Pues ahora que lo dice, yo creo que usted tiene razón. Sí, señor. Pa' mí que usted hizo trampa. Eso no se hace. Perro no come perro. Y usted ya me está mordiendo. Es usted un traidor. Sí, señor. Es una vergüenza lo que hizo usted. Tramposo. Usted no es un caballero. Llévenselo. Llévenselo. Oiga. ¡Hola, pélese, compa! Acuérdate que en un tiempo tu amante yo fui. Ven a mis brazos, morena, ven. ¿Cuánto sufro yo? Sufro yo. Por tu amor, mi bien. Mi bien. Porque tú eres un ángel que adora yo. Y te entrego mi fiel corazón, dígale, compañero. Y una araña que teje en el viento me dijo que Ancina se debe de amar. Ay, amémonos como los peces que abajo del agua se saben amar. Ay, llevémonos como los peces que bajo del agua se saben amar. Deje la botella, deje la botella. Ya bájese, compa. Adiós. Sí, ya me bajé. ¿Pues que ya se cansó? No, es que yo así me bajo cuando estoy contento. ¿De qué la mano fue subiendo? Mejor me siento con usted. Ándale. ¿Sabe una cosa? ¿Qué? Cuando un hombre toma sus licores, es que sus amores los quiere olvidar. Cuando un hombre toma sus licores, es que sus amores los quiere olvidar. Se dirige con gran sentimiento y hacia la cantina se va a emborrachar. Se dirige con gran sentimiento y hacia la cantina se va a emborrachar. A ver, déjeme dar una sacudidita para que no vaya tan desarreglado. Arrégleme, arrégleme. Usted también anda desarreglado. Pase usted. De ninguna manera, después de usted. No faltaba más, usted primero. Hágame el favor. Hombre, tenga la bondad. Hágame favor. Bueno, acuérdate, acuérdate, acuérdate que en un tiempo tu amante yo fui. Un mezcalito. Otro para mí. Es usted muy macho, compa. Adiós. ¿Y usted también? Sí, señor. Los dos hemos. Hemos. Ah, pero primero decimos salud. Salud. Hemos. No, venga para acá. Que lo que voy a decirle tiene mucha injundia. Salud. Ahí va. Hemos de esos que Dios hace pa' mí. Claro que sí. Así hacemos. Ellos.
Porque Dios hace a los amigos como a los novios desde antes, por separado. Y cuasto, los echa al mundo para que se encuentren por su lado. Y cuando se encuentran, pues ya no deben separarse. No, no deben. No, señor. Porque es tanto como ir contra la ley de Dios. Tanto o más. Por Dios. Por vida de Diosito Santo y Todopoderoso. Ven a mis brazos, morena, ven, cuánto sufro yo por tu amor, mi bien. Me acaba de abandonar mi vieja. Qué pena, compadre. Qué pena. No tanta, porque ya ni la quería. Qué alegría, compadre. Qué alegría. No tanta, porque... a lo mejor todavía la quiero y mucho. Qué pena, compadre. Qué pena. No tanto, porque algún día me las va a pagar. Qué alegría, compadre. Qué alegría. No tanto, compa. Porque se llevó todo mi dinero. Qué pena, compadre. Qué pena. No tanto, compa. Porque gracias a eso la encontré a usted. Pero acuérdate, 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 que en el tiempo tu amante yo fui. Esa es amistad pura de verdad, ¿no? Porque cuando dos hombres, muy hombres como usted y yo, pueden cantar al mismo tiempo lo más emplanteándose, es que hay algo muy hondo que los une y los identifica. Sí. Y lo que usted dijo de Diosito lindo... y que los ha separado para que luego se encuentren. Oye, tráete una botella. Bueno, oiga, ¿y a todo esto cómo se llama usted? Su amigo para servirle. ¿Y de segundo nombre? José Inocencio Meléndez, el Gavilán. Luis Lepe. Ah, de los charros Lepe. No, Lepe de Lepero. Porque dicen por ahí que así soy de mal hablado y borracho y jugador. Y enamorado como el charrasqueado. Sí, señor. Ahora no moje, pues que ya la regó. Oiga, ¿qué estamos bebiendo, Tinto? Ni lo mande Dios. Ay, Dios, creo que es mole. Pero no de gallina. Pues no le dieron su llegadita a eso. Pues creo que sí. Como si la sangre de un valiente fuera agua de nixtamal para desperdiciar la sina. Pero no la vamos a desperdiciar, ¿no verá? Amigos. Amigos. Mira, ya nuestras sangres hicieron una sola. Dos corazones. Y una misma sangre. Pero acuérdate, acuérdate, acuérdate que en un tiempo tu amante yo... ¡Ay, Dios y su santo nombre! ¿Cuántas estarán diciendo fuera mi marido y yo? Pues yo también andaba sintiéndome solo y atarugado. Ahora que juntos, pues ya será mejor, ¿no crees? Será mejor. Bueno, ¿por dónde ganamos? Pues por dónde vayamos. No, hombre, digo que ¿por dónde nos dirigimos? ¿Qué te parece un poquito para el norte? Mira. Este clima me está cayendo muy mal. A mí también. Creo que me quiere dar paludismo. A mí lo mismo. Ha de ser tanto susto que llevamos por aquí. Te voy a decir una cosa como amigo. Desde que estaba chiquitito, Ancina... he querido conocer la capital. Ese ha sido mi sueño. Ah, Dios, ¿y por qué no? Vamos juntando un poco de lana. Yo también quiero conocerla. A propósito de lana, ¿cómo andamos? Regular. Una poca más y alcanza. Mira. Pues a los idos. Échame agua. Ni para que eche mi agua. Aquí están todos durmiendo. ¡Órale, míralo! Me salió faceto. Quieto, chiquito, que ya tiene nuevo dueño. Ay, ay, ay. Nos llevamos muy bien la gel y yo, hombre.
si el único defecto que tenía eran los celos. ¡Ah, canija! ¿Cómo era celosa, qué ruso? Voy, Delas. ¿A poco te quería nomás para ella sola? Si tú eres mucha pieza para eso. Mejor se hubiera buscado un desgraciado cualquiera, pero tú... Ya, para ella solita. Pues, ¿cuándo, mi compa? Pues, si yo se lo dije muchas veces, hombre. Pero no me quiso entender. Era muy terca la condenada. Si no te merecía, es la verdad. Ah, pero esa que me hizo tarde o temprano me la va a pagar, ¿verdad, Dios? Ya sabes, compita, si me necesitas, cuenta conmigo. Ay, Dios. ¡Luis! ¡Luis! Mira nomás, pues si es la Carmela. A bruto, yo iba a meter la pata. Adiós, ¿y por qué? Si te gusta, te la dejo fuera. ¡Ven! ¡Ven! ¿Qué hubo, mi vida? ¿No están tus hermanos? No, ven. Ahora, aprovechate. Te espero en la primer cantina del pueblo. Ahí te alcanzo. ¿Y tú qué haces aquí, diablo de chaparra? Mira nomás, tanto tiempo sin verte. Deja una cerveza. Pesos de recompensa al que entregue José Inocencio Meléndez, cuatrero estafador acusado del robo del finísimo caballo favorito, cuya fotografía aparece arriba. ¿Quién podrá ser este? No lo sé. Tú espérame aquí. ¡Ah, eres tú! ¡Qué hombre! ¡Que eres tu hermana! ¡Nada más estaba contando un cuento! ¡Cárralo, padre! ¡Ahora no están dedicando nada! ¡Déjalo! ¡Es esta, no te escapes! ¡Déjalo! ¡No, tu madre! ¡Está reconociendo! ¡Pancho, déjalo! ¡Levántalo, Pancho! ¡Levántalo! ¡Déjalo, papá, Pancho! ¡No te metieras con mi hermana! ¡Quietos todos! ¡Levántese, mi huicho! ¡Ándele, hombre! ¡Levántese! ¡Qué a tiempo, mi hermano! Pues, ¿qué pasó? ¡Ahora! ¡Ah, canalla! ¡Suéltalo! ¡Déjame! ¡Déjame! ¡La está besando! ¡Déjate que se me zafa! ¡Déjate que se me zafa, hombre! ¡Déjame matarlo! ¡Ya se me zafó! ¡Cobarde! ¡Véngase, mi compa! Es muy grave. No puedo hacer nada. ¿Cómo que no? ¿Para qué es médico entonces? O salva a mi amigo o se muere usted con él. ¿Está usted loco? Todavía no soy doctor. Estoy en mi servicio. ¡Me importa, sombrilla! Allá afuera dice el doctor, ¿no? O lo alivia o ya sabe. Sí, truénatelo, mi buillo. Si no me cura, truénatelo. Ah, pero ¿cómo no? Por esta, José. Usted no hable porque me truenan antes. Está usted muy mal. No aguanta el viaje hasta el hospital del pueblo. Ni modo, veremos qué se puede hacer. Ha perdido mucha sangre. ¡Chorros! Lo peor es la hemorragia interna, ya apunta la peritonitis. No me salga con palabritas y haga algo. ¿Una transfusión? Eso es dar sangre, ¿no? Agarre la mía. ¿Pero con qué se la paso de sus venas a la suya? Pues ahí tiene un jeringuero bruto, coja cualquiera. Sí, se podría, pero no tengo cómo saber si su sangre es de su tipo. Adiós, pero ¿cómo no va a ser? ¿Pues qué no ve que somos amigos? ¿Pero qué tiene que ver eso? Si no es, le puede costar la vida. A mí no me cuesta nada. ¿A poco me va a hacer daño la sangre de mi amigo? ¿Pues dónde se ha visto eso? Bueno, al cabo lo más probable es que de todos modos no se salve. ¿Cómo que no se salva? ¡Ándele! ¡Ay, Diosito! No te apures, hermano.
Ya te van a dar mi sangre. Verás cómo te vas a poner mucho más fuerte. A lo mejor me atarugo. Oye, ¿y si en verdad tienes razón? ¿Tú crees? Bueno, por si las dudas, ahí te encargo a mis viudas. ¿Quiénes son? Ahorita no hay tiempo. Son muchas. Ahí voy informando de mi defunción. Y la que llore, pues me la consuelas. Y la Gela, ah, canija, si te la llegas a encontrar, le dices que murió odiándola. Caray, la odias tanto que creo que todavía la quieres. Pues vaya a saber. Lo que sé es que quisiera verla ahorita, aunque fuera por última vez, para odiarla más. Prepárese. ¿Qué hago? Descubras el brazo y siéntese aquí. Ay, Diosita. Ay. Ay. Ay, Diosita. ¿A poco la va a sacar de esta venita? De ahí no sale más que un infeliz chisguetito. Mejor píquele aquí en el corazón para que salga un chorro fuerte. Déjeme a mí, yo sé mi cuento. Fue por mi culpa. Somos amigos, ¿no? Tienes razón. Yo hubiera hecho lo mismo que tú. Ya lo sé. Ah, qué cosa. ¿Sabes el sentimiento? Que se me está cargando remacizo. Tu mamacita, ¿no? No, hombre. ¿Tú crees que si la teniera, andar en estos líos? No. Es que si me voy, no se me va a hacer conocer la capital. Tú no te vas a ningún lado. Te vas a aliviar y vamos a la capital. Ya verás qué divertida nos vamos a poner. No hay tiempo que perder. Ándele, doctorcito, éntrele, que ya se me oscurece. Ay. Cielo, ¿verdad, mi Pepe? Pues yo no sé. Había humo y peroles. Más sangre. Por lo pronto le sirvió. Pues, ¿cómo no le iba a servir? ¿Que no le dije que somos amigos? Nomás poniéndole bastante se va usted volando al pueblo por penicilina, suero. Por la botica, por el boticario y hasta por la familia del boticario. Me canso. Pues parece mentira, pero de aquí en adelante ya no hay problema. ¿Oíste? Ya no hay peligro. Vos no te entiendo, luego me explicas. Oiga, doctor, ¿cuánto le debemos? Pues, no sé, 100 pesos. ¿Cómo que 100 pesos? Si le parece caro. Lo que me parece es que usted no tiene educación. ¿Cómo se atreve a cobrar nomás 100 pesos por la vida de mi amigo? Ah, Dios, ¿a poco es una mugre cualquiera de cristiano? No, señor, aquí están 3,000 y no le doy más porque no tengo. Si la vida de mi amigo no tiene precio, doctor. Gracias, muchas gracias. Bueno, tengo que irme a visitar a otros enfermos. Ahí se lo encargo, que no mueva el brazo, ¿eh? No tenga cuidado, doctor. Oye, nos está esperando. Mira, mientras te alivias voy a juntar hartos pesos. Por vía de Dios que no voy a perdonar ni los centavos. Ya verás qué cantidad de lana nos vamos a botar en la capital. Hola. Óyelo, óyelo, nos está llamando. Hola. ¿Qué cosa? Hola. Pues no te entiendo. ¡Ay, Dios! No.
¡Aquí llegaron los pesos! Espérate, hombre, que hay mucho donde escoger. ¡Ay, Dios! Somos viudos y con unas ganas locas de amar, ¿qué hubo? Aquí, Luis, yo, José Inocencio Meléndez Pasajeros. Voy con los vasos burrieles. No son de Acatempan. Adiós. ¿Y por qué habíamos de ser de ahí, verdad? Pues sí. ¿Qué disparan? Lo que quieren y con cañón. ¡Ey! Es de mi canica. Dos ponches. ¿Y aquí para los gachos? Un mezcalito. Y a mí un coñaquito. Enseguida. No son de aquí, ¿verdad? ¿Qué se nos nota? No mucho, pero uno está vivilla al clache y se ve que no eres dupa. Pues no te entiendo. Yo te veo. ¿Tú me qué? ¿Qué te enseña? Echa valpernique. Niguas, que eres sostenedor. Y tiene chichos lisos. Pues ahora sí, ¿tú? Han de ser polacas. Con ese coro retinto que tiene que hasta cabello ella no. Han de ser escampadas de una tribu. Creo que ahí sí. Ahí ten. ¿Para dónde? Que pagues. Yo pago. ¿No le das al mambo? Pues nomás me dice lo que es y le doy. Eso. ¡Ay, Dios! ¡El bailecito, tú, mira! ¡Órale, mi gavilán! ¡Éntrele al meneo! ¡No, no sea bruto, hombre! ¡Qué payasadas son esas! ¡Mejor entre usted, mira! ¡Yo! ¡No, no tengo tan poca dignidad! ¡Mira! ¡Mira nomás ese! ¡Qué bárbaro! ¡Parece chorizo, hombre! ¡El menú! ¡Qué bruto! ¡Ah, qué bruto! ¿Cómo serán mis chorizos y capitalinos, mano? ¡Yo! ¿Que sacudimos los cascorros? ¿Cómo? ¡Que si bailamos! ¡No, mejor ni vamos! ¡Claro! ¡Échale, pijanicas! ¡Ay, de la... ¡No necesito ni aprendí! ¡Más de todo! Es que mamá. Ay, compa, ¿cómo se la visionó? Ya, y usted, con que de mucho meneíto, ¿no? Pues aquí mi buena jaña me está vedando, ¿no? Ese le va a tu furriel tan gacho. Arroz. ¿Cuál purru? Bueno, mi jaña, vamos a cascorrear otro ratito. Tengo que virarla. Dame la lana. Muy bien, muy bien. Ten 50. ¿Qué vas de largo?
No te veo ni que ver nada. Invítalo que venga. Yo no soy celoso. ¿De verdad? Pues, ¿qué tiene? Ese es mi pachuco de oro. ¿Qué es que te invitan estos? Sí, sí. Vente, vente. No soy marinero. Por ti seré, por ti seré. ¿Quejáis? Pues quejáis. ¿De qué invitan? Por lo que quiera. Por refino, ¿no? Oye, canicas. Dígame. ¿Lo oíste? Más de todo. Enseguida. Siéntese, compa, siéntese, seamos amigos. La siguiente yo invito. No traigo más que esto. ¿Tristes 15? Oh, pues todavía es temprano. ¿Y lo que le dio aquí, figuráis? No me dio nada. Ah, Dios, que no la claché. Caifás con los varos. ¡Ahora! ¡No sea así! ¡Pudeme la lana! Hay que me tenga mejor. Una aquí sacrificándose por su felicidad. ¡Suéltela! ¿Ya no le da vergüenza quitarle el dinero a las mujeres? Oye, tú no te metas. A lo mejor aquí se usa así, no seas ignorante. Pues que uso más infeliz. Ay, Dios, ¿cómo enseñas el cobre? ¡Para, ya te sé más! ¡Se le doy sus tarugazos! Con las mujeres será bueno. ¡Abusador! Te lo advertí, mija. ¡Eso no es de hombres ni de mexicanos! A las mujeres no se les pega, infeliz. Voy con el mariachi este. No sabe ni con quién se pone. Nomás pregunte por ahí. Con el pachuco de oro. Pues yo soy José Inocencio Meléndez. Y ni pregunte. No te excites, estás débil. ¡Pégame, muñeco! ¡Esto es esta! ¡Santaliño! ¡Espátula! ¡Un lado! ¡Aquí hay pleito! Déjame solo, estás muy débil, no te vayan a dar un golpe. ¡Déjame estos rancheros broncos! ¡Espérate! El pleito es conmigo. Adiós, y nosotros no queremos nada. ¡Ah! ¡Mis ojos! ¡Ah, qué infeliz! ¡No, Selma! ¡Vamos a ver! ¡Vamos a ver! ¡Déjame ahorcarlo! ¡La chota! ¡La chota! ¡La chota! ¡La chota! ¡La chota! Sombrero. 50 pesos o 15 días. ¿50 pesos? Sí. ¿Eso es todo? Quítese el sombrero. Sí. Aquí está. Y es lo único que traigo. ¿Eh? Vámonos. 50 pesos. Yo también. Seguro. Quítese el sombrero. Ay, Dios. Ay, Dios. Ay, Dios, creo que me robaron. Mira nomás dónde vine a perder. Pues no traigo. 15 días. Ese pretexto es viejo. Pero no, si yo traía. ¿Qué que traíamos, hombre? Usted que averigua, ya pagó. Lárguese. Y encierran este. A mí no me cierra nadie. Que no me cierra nadie. Que, hombre, no la pongas peor, hombre. Ahorita voy al hotel y yo traigo. ¿Qué tal si no los guardamos? Ahorita vuelvo. Pues no te vayas a tardar, man. Ya verá cómo los trae. ¡Borracho infeliz! María Cristina me quiere gobernar. Yo le sigo la corriente. Y yo dejo que diga la gente que María Cristina me quiere gobernar. Que vamos a la casa. Allá voy. Busca tu trabajo. Y me lo busco. Métete pa' cuarto. Y me meto. Siéntate en la silla. Y me siento. Quítese la ropa. Y me la quito. Métase en el agua. ¿En el agua? No, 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 María Cristina, que no, que no, que no, que no. Ay, ¿por qué? María Cristina me quiere gobernar. Oye, ay, me quiere gobernar. Mira, ay, me quiere gobernar. Porque, ay, me quiere gobernar. María Cristina me quiere gobernar. Y yo le sigo la corriente. Y yo dejo que diga la gente que María Cristina me quiere gobernar.
Óyeme, mi negro. ¿Qué pasó? Te vine a buscar. ¿A mí? Yo quiero gozar. ¿Y qué le hacemos? Y el mambo bailar. ¡El mambo! Como dicen por acá, quejáis. Nada de eso. Guimoada. El maldito gavilán está aquí. Sigue sabiendo a sabroso, Miguel. Qué susto me diste. ¿Y de cuándo acá te asusto yo? Ah, como tienes tan negra la conciencia. Qué bueno me hiciste, ¿eh? Te lo había advertido. Pero no me vas a hacer nada. ¿Cómo vas a creer? No sabes cuánto te he extrañado. ¡Qué bruto! Se me olvidó el penegote. ¡Tenga su escoba! ¡Sorbete! ¡Agárrela! ¡Que no la agarro! ¡Le digo que la tenga! ¡Que no la tengo! ¡Le digo que la agarre y se me sale a barrer las calles! ¡Adiós! Yo no las ensucié, ¿por qué las sé barrer? ¡Muchachos! ¡Vamos afuera con esto! ¡No, hombre! ¡Un momento! ¡Ese Luis Lepe Barreja! ¡Déjenlo salir, ya pagaron su multa esos! ¡Yo voy! ¡Afuera! ¿Pues qué te querían hacer? ¡Casi nada! ¡Sacarme a barrer! Me has dejado toda la noche esperándote aquí con un frío todos los diablos y un animalero que no veas. Pero eso sí, tú te cortaste muy bien la cruda. ¡Cállate ya ni la muelas! ¡Dejarme a mí, a tu amigo, por la primer vieja que te encuentras! ¡Es la gel, hombre! No me digas. Mucho gusto, señor Lepe. El gusto es mío, señorita. Caray, hasta que por fin la conocí. En unas condiciones muy canijas. Pero la culpa es este. No, la culpa es mía. Es que me dio tanta alegría reconciliarme con José. Ah. Ah, pues que ya se contentaron tú. Eso dice. Vámonos. Oye, ¿cómo te caería un par de huevos? Pero con bastante chico. Ah, pues tanto. ¿Y tú dónde vas? Contigo. ¿O quieres que te espere en mi departamento? Pues si quieres esperarme allá tú, yo no lo haría. ¿Qué quieres decir? Que no volverás a verme en los días de tu vida. ¿Qué dijiste? Ya se le olvidó. No, chiquita, yo soy muy rencoroso. Ahora, si crees que te debo algo, nomás me dices. Vámonos, mi Lepe.
Canijo, ¿qué animalero había en el bote? Tantito más y me sacan el puritito peso. Espérate, aquí está una regorda. Si se dejan agarrar re facilito. Yo creo que como eres tan borracho andan resumbas. No vaciles. ¡Tato ciego, no hagas cosquillas! ¡Espera! Ah, aquí está una. Oye, esta trae hasta dos jorobitas. Pues, ¿dónde te acostaron, hombre? Yo creo que esto es pulga de camello. Oh, mira, aquí abajo, aquí, man. Aquí. Oh. Oye. ¿Mm? Estuvo duro lo que le hiciste a la Gela, ¿no? Sí, la había de haber tronado a ella. Bueno, ya acuéstate. ¿Y tú? Al ratito. Bueno, señor Lepe, habla Antonia. Sí, la Gela. Me urge hablar inmediatamente con usted. Por favor, hoy mismo. Sí, por favorcito. En La Sirena. Lo espero. Hasta luego. Óigame, compadre, yo ya no soporto esta triste vida sin esa mujer. Ya se me hace tarde por volver a verla, pa' ver si con suerte me vuelve a querer. Me duele el alma pensar en ella, saber que nunca de volver. Óigame, compadre, y ahora aunque me muera, tengo que olvidarla, porque al fin soy hombre y tiene que ser. Sépase que esta canción es mi vida, no más que en verso. Yo ya no soporto esta triste vida sin esa mujer. Me lleva el demonio. Y ahora que no está mi amigo Lepe, no me da vergüenza decirlo. Quiero a la Gela, ¿y qué? Con toda mi alma, ¿y qué? Aquí no le gustó. Me duele el alma pensar en él. ¡Ah! ¡Qué lindo es el ahogo, de Dios!
cómo no la voy a querer. Pero óigame, compadre, y ahora aunque me muera, tengo que olvidarla, porque al fin soy hombre y tiene que ser. ¡Más de todo! Canija. Óigame, ¿no ha visto por aquí a mi amigo? Dejó recado, señor, que estaba en la parada obligatoria. Gracias. ¿Qué hubo tú? Qué bueno que llegaste para que paguen la cuenta. ¡Qué bárbaro! ¡Qué borrachera te has puesto! ¡Mira nomás cómo has tomado! Es tu culpa, ¿no? ¿No te has fijado que desde que uso tu sangre me estoy volviendo muy borracho? Bueno, ¿qué traes conmigo? Te remuerde la conciencia, ¿verdad? Yo estoy limpio de pecado. ¡Vámonos! Tómate una... ¿Qué copa ni qué ocho cuartos? Pues tómate una copa o no me voy. Pues no tengo ganas. No me voy. Adiós, pues ¿qué haces, chaleco? No me voy. Qué terco eres. No me voy. Pareces mula. No me voy. Bueno, me la tomo, pero nos vamos. Salud. La cuenta tú. ¿Cuánto fue? 65 pesos. Qué bárbaro, por poco te tragas la cantina. Ahora vámonos. Que me la traigan, porque si voy por ella me quedo. Compadre, présteme su bigotito. Ahora vámonos, hombre. ¡Tanto tiempo, hombre! ¡Vámonos! ¡Ah! Que me podan enojar. Que me sirvan otra copa cantinero. Y me podría yo, mamá. Déjame, hombre. Bueno. Te vas a dormir, ¿verdad? Pues siéntate aquí hasta que yo me duerma. Oye, cierra la ventana porque me estoy helando. No. Mejor ábrela porque me estoy ahogando. Aquí en este infeliz pueblo yo uno con tanta peste a gasolina. ¿Con gasolina? ¿Con tanto licor que has tomado? Si pareces coladera, qué bruto. Bueno, ya no me regañes. Enciéndeme un cigarrito, por favor. Pase, hágame el favor. Voy a empolvarme un poco. Estoy hecha una facha con tanta lágrima. Qué tonta soy, ¿verdad? Adiós, no diga eso. Siéntese. No puedo contenerme. Perdóneme, voy a cambiarme de ropa. Me siento ya una miseria. Sí, hombre, por mí no se preocupe. Haga lo que quiera, arréglese, báñese. Adiós, no faltaba más, por si yo soy de confianza. Llorar día y noche es lo único que me queda. Lo extraño tanto. Y no sé, a veces me pongo a pensar si lo quiero hasta este extremo. Y ya usted ve, no tengo consuelo. A veces tengo miedo de seguir pensando porque me siento tan sola, tan humillada, tan abandonada. Que tengo miedo de matarme. Sí, tengo miedo de matarme y de acabar de una vez con todo. Mamá. ¿Matarse? Sí. Oiga, no sea bárbara, no diga eso. Sí, porque ya no puedo con esta vida, porque lo quiero y no puedo perdonarle sus insultos. Y si vuelvo con él, él vuelve a lo mismo. Y vivir así no puedo, y sin él tampoco. La única solución es la muerte.
Si encontrara un amigo, tan solo un amigo, alguien en quien confiar mis penas, mis alegrías, alguien que de verdad se preocupara por mí desinteresadamente. Caray, oiga, no diga eso. Pues claro que lo tiene. Mire, yo sé que José la quiere de verdad, y a él le dolería mucho que usted se matara. Yo soy muy buen amigo de él, y también lo sería suyo. Claro, si a usted no le molesta mi amistad. De veras, de veras. Tú no dejarás que me sienta sola. No, pero con la condición de que vayas pensando en contentarte con José. Te lo juro, te lo prometo. Haré todo, todo lo que tú me pidas, sea lo que sea. Pues ya te lo dije. Pero con una condición, que no me dejes sola esta noche. Adiós, pero... Por favor, te lo pido, te lo suplico. Si me quedo sola, volveré a pensar más. Y no, mañana sería muy tarde. No, ni lo mande Dios. Bueno, me quedo. Gracias, muchas gracias. Me haré la ilusión de que tengo un hermano que velará mi sueño y no me dejará pensar esas cosas horribles. Bueno, ¿y yo dónde voy a dormir? ¿Aquí? ¿Aquí? Sí. ¿Y usted? ¿También aquí? Oiga, no. No, no. Mejor como hermanos, oiga. Yo mejor acá. ¡Ah, qué bárbaro! Oye, qué bien guisas, te felicito. Mira nomás, pues, ¿quién lo hubiera creído? ¿Quién lo hubiera creído, verdad? Claro, tú me conoces ahora. Perdóname, pero no quise decir... No, sí tienes razón. Nada bueno puedes pensar de mí. Pero te juro que yo era buena. Si bailaba era por mantener a mi madrecita. Pues que ella murió. Sí, poco antes de conocerlo a él. Tal vez eso me empujó más en sus brazos. Me sentía tan sola, tan desdichada. Si pudiera volverse el tiempo atrás. Ya, tú, ¿y para qué? Para no cometer los mismos errores. Anoche no pude dormir, pensando que aún hay hombres buenos en el mundo. Adiós, ¿y quién? Tú. ¿Yo? No, Gela. Perdón, Antonia. ¿Yo qué voy a ser bueno? No me conoces. Si soy un desgraciado y mula y tramposo y todo lo que tú quieras, pues ¿para qué más que la verdad? Ay, si pudiera volver a mis 15 años y conocerte. Qué bárbaro me empancé. Qué bien comí, por vía de Dios. Oye, ¿cómo te verías tú de traje completo? ¿Yo de traje completo? ¿Con corbatita y todo? ¿Sí? Oh, pues de la patada, que no ves que soy un ranchero. Te equivocas. Eres muy elegante. Te ves persona fina. No como José, para que veas. Ese sí de ranchero no sale. Bueno, pero es que José... Ah, canijo, José. Se me había olvidado. Ya me voy. No te vayas. Espérate otro ratito. Él te olvidó por mí la otra noche, ¿no? Ahora devuélvesela. Pues últimamente tienes razón. Me chupo un cigarro y luego me voy. Ajá. Bueno, la Cruz Verde. Oiga, señor, por favor, ve entre el montón de muertos, heridos y cadáveres que tengan. A ver si está un alto él, de bigotito él, ranchero, atrabancadón y borracho. Sí, señor, es mi amigo, Luis Lepe. Pues sí, yo creo que atropellado, es re bruto para pasar las calles. ¿Qué hubo? ¿Con quién estás hablando? A ver si está... Oye, mi infeliz, ni un recado ni nada, hombre. Es que no pude. Ay, Dios, tipo un poco. Es que andaba por ahí por las calles, ¿ves? Y pues me metí en una tienda ahí para no verse tan mal en la ciudad. Te ves chulo, mi Lepe, a ver unos ojitos. ¡Hola, no te estés fregando, hombre! Parece que nunca has visto. No se enoje con su amigo. Vamos para lucirte. Traigo unas ganas brutas de emborracharme el alma. Imagínate, metido todo el día aquí, solo, hombre, ya me ahogaba. Y papirón, estoy triste. Pero el caso es que yo no puedo ir contigo. ¿Sabes? Tengo un negocito. Pues siempre los hemos tenido juntos, mi Lepe. Sí, pero la verdad, pues ahora me estorbarías. ¿Yo te estorbo? No, no es eso. Ahora que si te enojas, pues... Está bien, me cortas. Me voy mucho para el demonio. Al fin y al cabo nací solo y encuerado. Bueno, pero no te pongas así. No, si no tengo nada. A ver, ríete. Si no tengo nada. Es que traigo una pena. Pero no te apures. Mientras haya bien mis mujeres... No te importe, ahí nos vemos.
así, para que veas. Me siento mucho mejor. No como la otra vez. Pues tú tan, tan fina que pareces una muñeca. Y yo de payo. Ahora me veo mejor que no. Estás muy elegante. Te ves muy hombre. Adiós. ¿A poco nomás me veo? Pues quién sabe. Ah, no. Eso es muy fácil averiguarlo. ¿Cómo? Estoy borracho o soy un infeliz. Perdóname, Gela, esto no se hace. ¿Qué? ¿Cómo qué? Pues, José Inocencio. Pero es que cada vez que te veo, se me olvida todito. Y más ahora que creo que las copas me ayudan. Siento como que... Caray, palabra que si no fuera por él. ¿Qué? No, nada. ¿Bailamos? Ajá. Conténtate con José. Bueno, ¿qué me miras? ¿Es lo que quieres? Dime, ¿así lo quieres tú? Pues claro. No sé por qué defiendes tanto a quien no se lo merece. Porque es mi amigo y te quiere mucho. ¿Y tú? ¿No tienes que decirme nada de lo que sientes? Te pasas todo el tiempo hablándome de él con un calor y una pasión que... no te hace sospechar. ¿Sospechar? ¿Qué? ¿Qué me quieres un poquito? Pues claro que te quiero, pero como si fueras mi hermana. ¿Nada más? ¿Cómo nada más? ¿Pues que no es bastante? ¿Estás seguro? ¿Cómo que ahorita es de noche? Oye, creo que ya amaneció. No, no, yo mejor me voy. Muy bien, ya te imaginarás. ¿Eh? Claro, pues después de tantos días de estarte viendo. ¿José? Sí, anoche platicamos. Pues ya lo conoces. Nada, decírselo de una vez a ver qué pasa. Sí, Antonia, pero dame tiempo siquiera hasta la noche. ¿Cómo? No, no es eso, pero antes quiero estar seguro de que no te quiere. Pero bien, seguro. Porque si no, pues es feo, ¿no crees? Sí. Ándale, pues. Oye, ¿te dolería mucho que la Gela se matara? No seas bruto, menos es que estoy comiendo huevo. ¿Por qué? ¿Eso quiere hacer la Bárbara? Lo que es el amor. No le pedirías perdón, ¿verdad? Yo, José Inocencio Meléndez, nunca. Sí, ya sé, con lo orgulloso que eres. Aunque la quisieras. Aunque la quisiera, pero no la quiero. ¿Estás seguro? A ver, ¿me lo podías jurar? Podía, pero ¿para qué? Oye, pues, ¿qué traes tú? ¿Yo? Nada, estaba pensando. Pues ya no pienses, te va a doler la cabeza. Ándale, come.
Ya, compa, ya córtate esa miradita, hombre. Todo el santo día te la has pasado. Míreme, míreme. Ya, suéltalo, ¿qué? Bueno, pues tiene razón. Se trata de la Gela. ya sé que te gustaría que me contentara con ella, ¿verdad? No, mi Lepe, no puede ser, no insistas. Gracias de todos modos por buscar mi felicidad. Pero la Gela y yo, mira, pa' siempre. ¿En serio? ¿A qué no me lo demuestras? ¿Cómo? Te espero dentro de una hora en la sirena. Pues no quisiera, ahí está ella. Por favor, José, te lo pido por nuestra amistad. Ahora sí me pescaste, ni modo de desairarte. Voy, pero acláraselo muy clarito, que es nomás por darte gusto a ti. Gracias, entonces ahí te espero. Pues puede que me contente. Ah, pero eso sí me va a hacer mucho del rogar. Ya le dije a usted que no puede entrar así, señor. ¿Por qué no? Porque no viene usted bien vestido. Nomás eso me faltaba, que tuviera que vestir a su gusto. Tenga la bondad, señor. A ver tú, Gela, dile a este quién soy, ya me conoces. Está bien, déjelo. Siéntate. Bueno, pues me sentaré. Y no te sonríes así, Ina. Vine porque este ya te dijo, ¿no? Sí, ya me lo dijo, que no te importa. Bueno, pues ya lo sabes. Yo sí, ¿y tú? ¿Yo qué tengo que saber? ¿Cómo están las cosas? ¿Y cómo han de estar? Pues como siempre. Y no me vengas ahora con tus lagrimitas, ya sabes que no me gusta eso. Lo mismo te digo yo. Mira, mira, pues ¿qué traes, huerca? Nomás eso faltaba. Bonita forma de buscarme la cara para que te perdone. Este me dijo que viniera porque tú querías contentarte conmigo. ¿Ah, sí? ¿Con qué eso te dijo? Sí, Antonia, pero fue para saber si todavía te quería. Para contentarnos, ¿no? Pues, la verdad creo que lo entendiste chueco, José. Mira, yo... ¿Para qué andar con rodeos? Él es bastante hombrecito para saber entender bien las cosas. Díselo de una vez. Luis y yo nos queremos. Espero que no te parezca mal. ¿A mí? No, ¿por qué me va a parecer mal? Si yo lo sabía todo. Me hice el tarugo para ponerte en aprietos. ¿Lo creíste? Bueno, yo me voy. Espérate, no te vayas así. Más de querer que me quede. Adiós, ¿y por qué no? Quédate. Ya nada tengo contra ti. Comprende que si ahora lo quiero a él, que es tu amigo, tú ya no me importas. ¿Por qué había de importarte? Así yo te quisiera. Un amigo está antes que todo. Así yo me muriera de pena sin ti. Claro, si ya no te quiero. Yo menos a ti. Imagínate si nunca te he querido, o a ti menos ahora. Y ni una palabra más. Me quedo a celebrar la felicidad de mi amigo. Déjame felicitarte, mi Lepe. Muchas felicidades. Gracias, José. Ahora sí te volaste, mi viejo. Dicho esto sin malintención, ¿eh? Tú, Gelita de mi alma, que seas muy feliz. Igualmente. Pues igualmente, déjaselos a este. Estoy perdonado. Estás, gracias a tu amigo. Y para demostrarte que de lo pasado no queda nada, te voy a presentar a mi amiguita Berta. José Inocencio Meléndez. Por mal nombre, el Gavilán Pollero. Va a servirla. Esto no es un hombre, es un huracán. ¿Qué va? Mi padre sí era un huracán y mi madre una tormenta. Yo salí un infeliz remolinito. Bueno, vamos a celebrarlo, pues. ¡Échale! Traigan más de todo y pronto. Y váyanme conociendo. No soy ni rico, ni guapo, pero eso sí, muy hombrecito y muy cumplidoso. ¿Otro? Deme el hombre. No tanto como mi Luis. Pesa sabroso, ¿verdad? ¡Qué bruto! Ahora no la mueles. Fue sin mala intención, hombre. Mira. Brindo por ustedes.
Que sean muy felices. Últimamente a mí el amor me aburre. Yo me largo. ¿Qué hombre? Parece loco. Le pegó muy duro. ¿Tú crees? Ay, pobrecito. Nunca lo hubiera creído. De haberlo sabido, créeme que... Sí, ya lo sé, Gela. Tú eres muy buena y nunca hubieras querido esto. Porque no te creo tan... Pero, en fin, el caso es que lo herimos. Y mucho, Gela, mucho. Yo lo conozco. Mejor me voy a ver si lo alcanzo. Bueno, ¿pero qué es lo que ha estado pasando? Acabas de ver cómo se le quitan las uñas a un gavilán. Y eso no es lo mejor. He de verlos matándose. Y por mí... Cansé de rogarle, me cansé de decirle que yo sin ella de pena muero. Ya no quiso escucharme, si sus labios se abrieron fue pa' decirme, ya no te quiero. Yo sentí que mi vida se perdía en un abismo profundo y negro como mi suerte. Quise hallar el olvido al estilo Jalisco, pero aquellos mariachis y aquel tequila me hicieron llorar. Cansé de rogarle, con el llanto en los ojos, alcé mi copa y brindé por ella. No podía despreciarme, era el último brindis de un bohemio con una reina. Los mariachis callaron, de mi mano sin fuerza cayó mi copa sin darme cuenta. Ella quiso quedarse cuando vio mi tristeza, pero ya estaba escrito que aquella noche perdiera su amor.
Bueno, muchachos, se acabó la tristeza. Siéntese, compa. Ah, cómo andaba atarugado, ¿verdad, Dios? No fue modo de separarnos. Pues yo pensé en tu felicidad. Y yo en la tuya. Me dolió mucho que te doliera y... Pues serio, mira. Estás aquí, ¿no? Eso es lo que vale. ¿Qué? ¿La mandas el demonio? Pues... Sí. Ya lo sabía. Es muy chula la jera, pero muy latosa. Es que yo quisiera decirte... No, hombre, disculpas conmigo, ¿para qué? Entre usted y yo no hay... déjame hablar, siempre pasa lo mismo contigo. No dejas aún explicarse. Bueno, pero bueno. Vino conmigo. Está ahí en el mesón. Eres un perfecto infeliz. Una botella. Mira, José, Dios nos escogió para amigos. Y por eso, antes de seguir hablando, te lo digo por última vez. Todavía es tiempo. Si tú me dices que la quieres, aunque sea nomás un poquito, te juro que no la vuelvo a ver. Nos vamos tú y yo juntos por nuestro lado y como si nada. No me importa, ya te lo dije, no seas terco, hombre. ¿A poco crees que si me importara te la iba a dejar? Mira, compa, a mí no me dejas nada. Yo te la gané a ley. Entonces no tengas miedo de que algún día volviera con ella. ¿Ah, sí? Eso sería quitármela. ¿Me crees capaz de quitarle la mujer a un amigo? ¿Qué quieres darme a entender? ¿Que yo sí fui capaz de quitártela? ¿Te picas? ¿Qué? ¿Traes delito? ¿Delito por qué? Lo que pasa es que no hablas claro. Y pareció que quisiste decir que yo falté a la amistad. No, hombre, al contrario. Quise decirte que dudaba de que pudieras quitármela no como amigo, sino como hombre. Ah, vaya. Ah, ¿sí? ¿Qué, dije algo malo? Casi nada. Sábete que además de tu amigo soy hombre. Pues sí, si no, no sería mi amigo. Bueno, ya, ¿para qué discutir? Quítamela si puedes. No comprometas, no comprometas. Pero cómo no, si te estás poniendo muy faceto. Pero seamos amigos. Eso no tiene que ver. ¿O qué? ¿Te da miedo hacer el ridículo? El ridículo lo estás haciendo tú. Y desde hace mucho. Bien. Acepto. Te la voy a quitar. Para que se te quite lo hablador. Porque en el momento que yo le diga... Gela... Te quiero y te perdono. Mira. Aquí. Cae a mis brazos llorando de agradecimiento. Deje la botella. Vengo por ti porque te quiero. Ya lo hice, ya te perdono. ¿En serio? ¿Que se abra la tierra y te trague? ¿Que te caiga un rayo en seco si no es cierto? Cuidado que se abre. Búrlate, búrlate, anda, tienes derecho. Ríete todo lo que quieras de mí. Ya sé que para eso hiciste tu teatrito con el buen Lepe. ¿No estás satisfecha todavía? ¿Qué más quieres? ¿Que me humille? Bien, aquí me tienes rogándote. Pero dile la verdad a él. ¿Cree que te ganó a la buena? Y todavía me presume de eso. Ajá. ¿Con qué vienes a humillarte, eh? Pues arrodíllate. Eso es lo único que te importa, ¿verdad? Tu amor propio herido, tu orgullo. Y con tal de salirte con la tuya, eres capaz de todo, hasta de humillarte. Pues si tanto orgullo y amor propio tienes, defiéndelos como hombre, no viniendo a rogarme como mujer. Como hombre, frente a frente con el que te quitó la mujer por ser más hombre que tú. Gavilán sin uñas. Estás muy engreído, gavilancito. ¿Crees que todas te van a seguir aguantando por ser el gavilán pollero? Estás muy equivocado. Te has creído el mal nombre. Sí, me lo he creído, porque eso soy. Ay, mano, tú rogando. Mira nomás vivir para ver, pues, ¿quién lo hubiera creído? Ya estarás convencido, ¿no? Es tuya. Perdóname la leccioncita, mano, pero... te la merecías. Te lo digo como amigos. Y como amigo te voy a dar otra. Para que aprendas a no ser traidor. Y menos con los hombres como yo, que no sabemos perder. Y cuando perdemos, preferimos perderlo todo. Por mucho menos que esto,
te hubiera matado si fueras otro. Pues haz cuenta que soy otro. Nomás sígueme. Sígueme. Sí, síguelo. Mátalo y seré tuya para siempre. Te lo juro, porque mientras él viva no podremos ser felices. Mátalo. Que te matara. Lo sé. Pero pues, ¿de dónde? Hermano. Pero esto sí no te lo paso. Me sacaste sangre. Pues sácame tú también. A lo pelón, porque nos conocemos. Claro, con maña no nos hacemos nada. Ahí te voy. Ojalá y sea de la tuya para desatarugarme tantito. Ándele, mi huicho, pégale recio. Así no, cobardes. Mátense como los hombres, con las pistolas a balazos. ¿Qué les pasa? No, déjenme. ¡Déjenme! ¡No! ¡Déjenme! ¿Qué me van a hacer? ¡No! ¡Déjenme! ¿Qué me van a hacer? ¡No! ¡Déjenme! ¡No! ¡Déjenme! ¿Qué me van a hacer? ¡Te vamos a bautizar! ¡No! ¡No! ¡Ya no lo voy a hacer! ¡Limpie el alma! ¡No!
¡Ay, Dios! Se llevó mi polla el gavilán pollero, la pollita que más quiero, que me sirvan otra copa cantinero, sin mi polla yo me muero. Se llevó mi polla el gavilán pollero, la pollita que más quiero, que me sirvan otra copa cantinero, sin mi polla yo me muero. Gavilán, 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 te llevaste mi polla gavilán, si tú vuelves mi polla para acá, yo te doy todito el gallinero.